Selamat betemu baru begulai kitai ba channel Siput Belang. Nama berita kita madik semua? Aku ngarap kita semua gerai nyamai lantang senang enggau nyadi sekali tu kitai begulai baru au. Anang enda ingat au subscribe aku, like, komen semua au. Mesti semua nya free. Selamat betemu baru bala kaban semua ba channel Siput Belang. Nama berita kita semua madik? Aku ngarap kita gerai nyamai. Lantang senang au dalam semua pengawa. Iya nyadi sekali tu aku datai baru au enggau cherita kitai cherita ke lama suba tampung ba cherita ba tajuk besai kitai nya Bukit Ambun. Nyadi ke sekali tu nya aku ka ngemai kitai nikal kitu baru au ukai reti iya cherita kitai nya lepung mali tetap bejalai mega skrip ke udah datai lalu disimpan aku maya aku ke ngetu. Aku mulai kediri ngagai cherita Bukit Ambun kitai tu au. Nyadi besabal dulu kita ke dudi nyau cherita kitai nya sida Iseh, sida Suda enggau sida Jata au. Besabar dulu kitai. Nyadi bala menyadi semua tu bisi nyelai mimit kitai ke sekali tu cherita tu bakih ke ngirum ke kitai tu. Nya nama ku iya nyebut deh sebut ku iya. Nyadi aku ngangau ku iya tu Mister X tu au iya tu neh. Nyadi cherita tu ke debai iya dikunsi ke enggau kitai ngagai kita ke dini menua diau sama ada kita diau di Mukah tauka ukai dini dini area kita di Sarawak ditu lah di Borneo tauka di Semenanjung di aaa nama tu di Singapore din ka dini alai anu kita ke ulih ninga ke aaa channel aku tu lah channel aaa Siput Belang au iya enda madah ke nama diri ku iya nyadi aku tu bebasa ke enggai iya ga laban tu utai dipinta iya nyadi ngambi ka ku iya nya ambi ke temu bala ku iya bala orang Mukah orang Belengian orang Penipah orang Bedengan menua ke dia nya ku iya ngambi ke semua nemu magang cherita kitai tu. Nyadi cherita kitai ke sekali tu ku iya nya iya ka ngemai kitai becherita ke ba Sungai Bedike. Nya dini Sungai Bedike tu kita nemu enda menua dia empu lalu pia mega aku selalu mansa ga menua nya kia neh. Nyadi nya meh ke sekali tu kitai bekunsi ke cherita seram ba Sungai Bedike neh. Nyadi baka ni tu madik aku neruska cherita kitai tu dulu au nyadi aku minta ampun lah ngagai kita ke lebih agi ke nemu agi cherita ba menua nya dia. Nyadi enti nya bisi cherita nya nadai salah email tauka whatsapp ngagai aku tauka instagram ba aku aaa semua email kita tetap ku terima au nika ulih dicherita ka aku dicherita ka aku neh. Yah nyadi bala madik semua. Cerita kitai tu ka kena bepun ari nya tapi iya sigi agi begulai enggau dalam cerita ba Bukit Ambun nya sama menua ke nujah nya mesti nujah nya dulu iya cerita kitai tu. Nyadi cerita tu ke iya cerita ba iya ke dikirum ke Mister X tu tadi ku iya au cerita tu nya ngenang. Sungai Bedike, ku iya. Nyadi Sungai Bedike tu ku iya sigi nyelai ku iya. Bala bala Melanau demukah dia ka dini Igan, Dalat ku iya engka nya nemu. Enda milih bansa kitai Iban aja ku iya. Iya ke diau ba menua nya dia mayuh ku iya bansa kitai ke dia ku iya. Nyadi ku iya cherita tu suba nyadi kelia ku iya diatu pan engka nya agi ku iya. Iya madah ka aku. Nyadi cherita tu ka ditusi ke iya ko iya nama tu ba Sungai Bedike nya ku iya. Amai angat ku iya kelia suba ku iya dalam iya taun 80 lebih ku iya sampai ngagai 90 lebih ku iya. Utai nya dia ku sigi nyelai ku iya. Iya agi bedau bisi datai jalai alun ke baka ke dipeda ke kitai diatu ku iya. Nyadi cherita tu deripih aku beketu dulu au. Pun ngambi ke kita mayuh kita ke nemu au sejarah nya utai nya dia. Nyadi engka kita suba kala ninga ne ba menua nya suba maya perang dunya kedua suba perang Jipun ku kitai uhh beketu meh utai nya ke nyadi deh nyau bisi berampit enggau semua cherita ke dicherita ke aku ba tajuk Bukit Ambun tu. Nyadi cherita ka dia deh ke dikirum ke Mister X tu ika rasuh cherita ka aku tu iya nya ku iya ba bedike dia cherita ka ditemu iya ku iya. Nyadi cherita tu ku iya meh nyelai ku iya cherita tu. Utai nya dia ku iya deh enda tau dikachau sengapa ku iya ba menua Bedike nya ku iya sungai Bedike nya ku iya amai umbas iya pengangat deh. Nama kebuah ku iya madah au madah ngagai aku ku iya ka kura ku iya chukup mayuh kelia ku iya ba sungai Bedike nya dia. Tang meh penyelai madai au ke kura nya ke dia aja. Tiap tiap kali ketemu orang ke mansa sungai Bedike nya tauka ba area Bedike nya deh ko tek chirek chirek madai neh bedarah magang magang. Nya mengemai orang semua nadai nemu. Nyadi ko cherita deh ku iya ke madai tu tadi nya deh ko. Kala orang ku iya makai nya deh ku iya bansa kiti Iban ku iya mati ku nya deh penyelai menua nya dia. Tambah mega madai ku iya kekura nya ko pama pansut ku iya nya. Ukai te ti nya eh ko siko ko mesti dua ko kadang kadang ko kada peda orang ko. Enti deh enda makai enda ngachau enda ko teh nya meh penyelai ko tiap kali ke ditemu orang deh meda te chirik chirik mulut eh ko baka darah kitai mensia ih nya dinga kita ba menua bedikei nya suba. Maya ka dicherita tu ku iya nya bedau jalai baka ke diatu ku iya nyadi diatu nya ambo ko nemu kita nya dia. Kita bagi ke menua nya dia. Enda jauh ari nya bisi kilang Southgate Ringwood enggau siti resort Kingswood empu ti nya resort nya dia. Enda jauh ari nya ko. Nya meh ko iya deh, iya madah iya. Bukai ti nya aja ko iya. Ni orang ke ngasu dia orang suba ko ti ka ke mukah bedarat nengah tasik nya ko. Selalu meda mata utai nya. Bala Melanau pan pia madah ko. Utai nya dia ko sigi te mayuh lama-lama ko lampu ko kumbai kitai mata antu ko kitai nya. Nyadi ko sida ai nya madah ti nya dia ko bala Melanau madah dia jin tasik ko sida ai madah ti nya. Nya antu gerasi meh ko kitai nya. Dinga kita madik. Neh. Diatu enda ga ko nemu bekeni enda nya utai nya dia. Nyadi ku siti ku utai dia ke sampai ke diatu nadai sapa berani ba menua bedike nya dia ko nibung dia ko apu enda nemu pemanah manah nibung nya dia. Tang ti ada pantap ti ko penyelai nibung ba bedike nya tadi ko. Nyau ka baka darah kitai mensia ko pansut ari. Pun dibuang enti ai ditebang kitai nya. Pia ga ku iya madah ga nya. Cherita nya dia dini ne ngasuh kitai gelai ati deh. Upa dibuang nya ku iya enda tau dempa. Nya. Nya meh ku iya ba menua Mukah nya dia sebut ke ba Badike nya ti pansa kitai. Kitai nurun ari Simpang Empat nya tadi deh cerita ke ditusi ke aku bisi mansa ba Simpang Empat nya enti kitai ke Mukah kin mua ari kanan jari kitai ko. Agi mayuh ku iya nibung nya dia pun ne. Laban orang nadai berani siko ka makai nya dia sapa ka berani wai ku enggai menggai bebula. Walaupun nyamai upa nibung kitai nya dini enda deh neh. Ukai pia aja ku iya, cherita ke paling nyelai nya dia ku iya ba bedike kala nyadi ku iya ba kitai Iban ku iya maya sida ka undul enggai pasal mukeh nya meh aku becherita ke kita tu tadi ukai nya bisi jalai deh enti maya umbek besai nadai ulih orang bebeli ke Garam bebeli ke gula kin kelia suba deh. Enti nya orang ke bisi ga duit nya ngena kapal kimpum keti kapal pap ko nya deh ke munyi nya kena orang baka ke kena orang berikan ke ditu nya kena orang suba ngambi barang risin ngagai kedai-kedai iya ba menua Bedengan dia ba menua Belengian din ke nya ko iya suba kena orang nyadi kargo orang deh. Enti nya umbek ke besai orang deh ulih bejalai kaki ko. Utai ke nyelai ko. Enti maya deh mansa ba bedike dia tadi. Gamal ko sungai bedike nya ko semek tang enggai datai datai ko iya nya. Nih. Dini enda nyelai deh. Sapa ka enti setubuh siku enda ku berani ko. Bisi penyelai mimit ga ku iya kelia ku iya ba menua nya dia ko. Ai nya ku iya enti ai pasang dai tasik pasang ku iya. Ai nya ku iya pala dai apus meh ko. Tang enti nya legi deh maya ai nya ke udah surut deh ko. Nengka pala patung deh kadang-kadang ko nya. Bini nya deh maya nya meh ke meda ke kura tadi ko aku nya. Laban nya ukai te cherita ke ditempa sebut ditusi pia aja ko iya ke madah tu iya ke ngirum tu. Sigi te amai ko iya maya sebedau musin jipun kelia sigi te endur orang begiga orang ngasu nya dia. Nya meh pia ku iya madah nya tadi deh. Nyu kitai pulai ngagai pengawa ke ngasu beburu kitai nya deh nibuh sebut meh bala ngut nya dia. Tang meh siti dia enti maya kitai nginti. Enti deh nginti lemai. Pukul tiga ke nya kini ku ukai main pemayuh-mayuh ikan nya dia ku ikan puyu kitai nya mayuh meh ikan dia ikan tuman kitai ikan belauk kitai nya tang meh enda enda jimat kitai nginti dia ba cherita tu nih nyo enda nyaleh-nyaleh baka cherita kitai ba lepung mali nya. Nya meh ku aku deh sigi tu tai bangat keluka nyelai amai deh. Dini enda deh ngasuh kitai gelai ati deh. Nya meh ku iya deh. Enti kitai nginti nya terubah nya mit makin lama agi besai agi makin lama agi besai agi, ko iya. Utai ke kala nyadi nya dia ko deh bisi sida nya tadi ko sida sekaban nya. Ko nginti ko ba sungai Bedike nya. Enda ukai entu kelia enda nya ku iya cherita tu. Iya kada padah ke iya nya tadi. Enda nyalai-nyalai baka cherita sida Ipan ne, sida Sumuk ne, sida Injan ne. Nya meh ko ngintai uyut ko enggau sida sebuat nya tadi. Nya penuh ko ka penuh magang-magang. Angkat enda mukai-mukai ku makin lama agi ku besai agi ku mesai lengan ku nyu mesai betis ku nyu mesai peh pengujung ku tai meda utai ko oi neh nyu chelum ko. Chelum gamal tai nya neh nyu ingat kitai ke cherita ti meh baka cherita kitai agi sekul kelia nya deh neh iya ka nyu nama tu. Antu ai nya deh. Bisi kita kala ninga cherita nya amuk ke nemu kita engka nya baka nya cherita tu dah antu ikan. Ti enda ikan nya empu deh sigi bisi orang nyaga ku orang madah. Ku orang tuai madah deh pemutai baka nya latung deh ba menua Bedike nya sungai Bedike nya dia. Nya meh enti nya kita nemu deh ba Bedike tu sungai Bedike tu. Teh sigi laban nya bisi signboard deh enti kita ke menua kin deh ke menua mugah nya kin nemu kita cherita aku tu neh. Nya meh aku madah ke kita menua nya dia suba neh neh sigi teh amai angat amai amai. Enti iya siang nadai ke utai dia kala nyelai deh ko. Enti baka pagi enda kala nadai ga orang nusi pia ku deh tudah tuai deh ke ngirum ke cherita tu. Tang meh nya meh ku iya enti kitai nginti tu deh. Nya meh ke ngasuh tai mayuh macham nyadi ko. Enti iya malam, malam nya ga iya nyadi. Siang entu enda enda ga iya enti iya baka iya nyudah pukul lapan ga pia laban orang ke nadai ngusi tai gila nya nadai pia ku iya. Nya neh ii jaga kita orang dia neh. Anan nai jimat kita menua dia mayuh enda ga macam cherita iya. Dinga-dinga ka kita au lalu pia mega au ingat ka cherita ke udah ditusi-tusi aku nya sampai tusun ke berapa nya deh ngambi ka kita nemu. Nya ukai te cherita ke disebut sengapa nya ukai cherita ditusi. Nya sigi te amai amai nyadi tu tu. Ukai deh gaga ka aku tu deh. Au bala kaban ke ngirum nya deh. Nya meh sida enda madah ka nama tapi iya ketemu aku te cherita nya te amai magang magang eh kada tusi ke orang nya dia. Au bisi nya ke whatsapp ngagai aku madah ngagai aku udah nya aaa nama tu ba FB aku dia pan madah enda sigi amai nyadi ku sida nya. Baka cherita ke tetusi ke Ali nya deh mayuh macham lah sida ke bukai ke ngirum nya deh. Nya sigi tak main dandal nya ukai tai deh gaga ke pia ke iya. Nyau cherita ke baru nya deh ke diatu nya deh ika begulai enggau cherita kitai nya tu pan baka nya mega tu nya udah taun ke diatu nya nya taun 2019 ke atas tu. Nya. Nya cherita ka makin manah agi dinga aku tu. Mayuh macham cherita tu ke dipadah ke iya nya tadi deh. Sebelah utai nya dia deh sebut ke kitai ba bedike nya meh ku iya madah ku iya. Ni ke meda ku gambar mua orang indu baju burak ba jematan nya dia ko. Kadang-kadang eh baju chelum ko utai nya dia ko. Ni ke nadai pala, ni ke utai terebai peda dia. Tiang siti meh cherita ke dipadah ke amai-amai deh. Cherita tu ukai cherita tu ke dipadah ke iya nya. Bisi pasal dia ku iya deh ke digaga orang dia ko. Bisi berapa iti blog nya dia. Neh, bisi iya dua iti blog kedai nya dia ku iya. Te pedih ka dewan ku iya madah cherita tu nya ka dipadah ke kurang lebih dua iti 60 iti lot lah dalam nya kedai nya dia ku iya. Mayuh mayuh utai selalu nyadi nya dia ko. Api dipadam ke nemu idup baru. Utai ke nyelai agi ko te munyi ku iya orang jaku Jipun kawat nya neh nya mega aku cherita tu nyo baka cherita ke udah ditusi ke aku nya cherita antu Jipun nya dia amai amai nyadi deh. Maya suba mayuh pemunuhan tauka jipun ke mati suba enda ulih ngemulai kediri lari deh maya perang iya kelia suba nya meh utai nya dia angat ambo ku aja. Baka nya meh utai ke nyadi nya dia deh ba bedike nya dia enggau dini dini endur cherita ba Bukit Ambun tu deh. Baka nya ku iya deh ngasuh cherita tu rindu didinga aku laban tu ukai dicherita cherita ngapa deh. Cherita tu nyau betarit tarit tarit cherita tu udah nya meh rindu ninga ke iya beripih asai iya sepai aku. Utai nya dia ko ba bedike nya ko iya ba jematan dia ngelebus tauka enda jauh ari area Kingswood Resort nya ko iya deh selalu siden dia. Nya meh ketegal nama tu sama ada nya meda utai nya ke ni ke ngasuh. Bala ke nyuambih siden dia deh, enda ga kitai nemu ke pia aku ngenyadi ga ngaga ke cherita laban munyi ku iya nya tadi. Kadang-kadang bisi ke siku dua nya ku udah madah ko ke nya mata ku tak asai ke tepampul orang ko datai dia. Neh. Nya meka aku madah ngagai kita deh cherita tu deh. Ukai pia aja ku iya madah, utai bukai ke nyadi nya munyi ke aku ba bedike nya tadi deh. Nama tu. Area bedike nya tadi deh enda sigi angat deh ukai kitai Iban aja ke nemu. Bala Melanau pan nemu nya meh. Ba endul nya aku nya endul nibung deh tadi deh nadai ka enda berani orang ka bekebun tauka ngempu tanah nya dia ngachau eh. Dini kitai ka ngachau deh wai tu ti nyadi baka nya deh. Ku sida eh. Mayuh macham meh ku nya kadang-kadang meda utai tinggal dia buah ku anang sekali-kali kitai negu enda tau. Sama ada kitai meda ikan tauka budu salai ke ningkah orang ba tebing ai tasik dia suba deh iya beda bisi jalai suba enda tau sekali-kali deh kachau kitai. Nya ke nya ku iya deh ngagai kita ke nembiak ngagai kita enda nemu cherita nya tanya apai indai kita deh aki ini kita ngambi kita nemu cherita tu. Sejarah kitai. Ngagai kitai enda nemu neh ari ni penatai kitai udah nya ba area kitai empu lagi kitai enda nemu ngagai nyadi enda pia ke neh bedau tau baru datai ba bedike enti nyu datai kin cherita kin uhh bisi uhh nama tu youtuber mega ari mukeh uhh becherita pasal nama tu uhh pendam keramat ke dia nya enda jauh ari tua pikong de mukeh din nya. Nya cherita enggau iya nya nyadi ga aku ngachau enggau iya deh laban iya pan becherita ke utai. utai nya dia deh nyadi tu aku tu nyebut ditu aja dulu. Enti kitai ka nemu nadai salah au ngagai aaa pasal Mukeh kin nemu kita meda dini ke iya ke kubung keramat ke aaa ba channel Bakih nya siko orang Mukeh mega youtuber nya neh nadai salah au ga kitai aaa ka nemu sejarah ti nya dia neh ba bedike nya tadi baka nya bercerita iya ku aku ke madah nya neh. Utai bukai nya ku iya nya deh, nadai ga ku iya. Iya ke madai aba nya meh ingat ku iya sampai ke diatu. Sama kitai enti nadai orang nyaga te dia, orang bejual tisi jalai dia anang sekali-kali ku iya madah nego utai dia. Ukai nama ku laban tu ne sigi te cherita ke baru amai-amai ku iya keda nya utai ke nyadi dia deh ukai ukai ke betaun ukai te baka. Zaman Jipun iya ke dicherita ku nya tadi deh neh ngambika kita nemu nya area nya dia. Nyadi baka nya cherita kita tu ngan nyadi deka ku panjai deh tang aku tu nge-share ngagai kita madah ngagai kita ngambika kita nemu cherita tu dia deh. Ngan nyadi deka kita lebih iya laban aku tu sigi bepandu ngagai data nanda cherita ke amai-amai ukai dia aja nya neh. Nya meh aku suba ngintu bung ke tepeda orang bejalai ba simpang pat din. Ni ke macham agi utai ke nyadi. Orang ke ngena motosikal digagai antu nya bemacham-macham nya. Neh dini kitai enda ukai ngeluji nundi kita sebuat ko iya ke dia deh ngambi kita nemu nemu-nemu kitai enti kitai bejalai deh macha doa ke nama ni kepercayaan kitai lah pia ke ku nya neh. Nyadi cherita kitai tu enggai nyadi diberi ku panjai agi ngagai bala kita au ke bisi cherita ke aaa nama tu ke aaa bisi baru agi nadai saleh au share ngagai kitai sebuat au kirum ngagai aku pen tau. Pia mega ngagai kita sebuat au eh ke udah support aku ba channel Siput Belang tu. Aku penudi tu aku ka madah nama tu ke empai lama nya ba cherita nama tu uhh Bukit Ambun tu ba tusun ke empat nya udah manggai ngagai uhh 1000 lebih uhh orang meda iya. Lalu pia mega iya ke tusun ke enam, enam ti enda salah ingat aku deh 600 lebih view. Terima kasih ngagai kita semua bala menyadi au enda milih dini endur kita ke diau au eh ke udah support aku. Lalu pia mega. Ngagai cerita-cerita aku ke bukai, aku arap kita support aku au, subscribe aku, like, share, ke nya ke iya deh. Ambi ke komen dia lah nama utai ke enti nya salah ambi ku belajar laban aku tu pan orang baru dalam pengawa merindang becerita ke kitai sebuat. Nyadi kira ke nangka tu dulu. Ku aku ila kitai betemu baru kitai au ba cherita uhh Bukit Ambun kitai tau. Au udah nya engka bisi ika sempat di uhh adu aku skrip iya aku akan becherita ke kitai lah neh. Mupuk dulu ku au selamat tinggal ngagai kita semua ngarap kita gerai nyamai lantang senang. Terima kasih.